Къардашларым, бугюн къысгъача, Аллагь буюрса, гиши бусурман адамгъа зарал этме ярамайгъанны гьакъындан, бусурман адамгъа тюгюл, оьзюне де зарал этме ярамайгъанны гьакъындан къысгъача айтажакъбыз, Аллагь буюрса. Шуну булан байлавлу болуп, башлап эслеп турма сюе эдим. Гьали отопительный сезон гелди, къардашларым. Дагъы уьйлерде адамлар уьйлеринде газовый колонкаланы ягъа, сонг навесной котелланы ягъа, булай котелланы ягъа. Шулайлыкъда, къардашларым, бираз хантав болмай, гёресиз, гетген йыл шунда юртда болгъан газ себепли болгъан хатар-балагьны, савлай семья гечинди дегенлей, дагъы газ атылып нетип. О саялы, къардашларым, бусурман адам шулай затлагъа да бек тергев этмеге тарыкъ. Гьали тергев этмеге герекни гьакъындан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислерин гелтирежекмен, иншааллагь. Неге десегиз, адамлар кёбюсю, яшлар да булан уьйде яшап турагъан ерине, иннемейине, булай шланглар булан тартып къойгъанлар бола, гьайсызлыкъ этип къойгъанлар бола, предохранительлер салмай къоягъанлары бола, газ чыгъып туруп, иннемейине. Шулай затлар буса, къардашларым, газны сиз билесиз, нечакъы бола буса да, бираз шо ягъындан хатарлы, опасный зат бола. О саялы, къардашларым, олар шону котелларын, тежиклерин тергеп, шлангларын тергеп, арив мекенли кюйде, инамлы кюйде адам, айрокъда адамлар яшап турагъан ерге шу затлагъа тергев этмесегиз ярамай. Сезон башлангъангъа гёре. Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة, деп айта. Сиз биле-биле туруп оьз-оьзюгюзню гьалекликге ташламагъыз, деп айта. Биле-биле туруп оьзюгюз оьзюгюзню гьалак этеген затланы этмегиз, деп айта. Муна шу хантавлукъда инсангъа гелеген гьайсызлыкъда, къардашларым, бир зат да болмаз, гьали онча да шулай тура эди деп айтып берип, муна шулай затлагъа элтип къоймагъан. О саялы бусурман адам шу ягъына да яшавну бек тергев этмеге тарыкъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта болгъан оьзюню гьадисинде, Расулуллагь алайгьиссалам айта: «أغلقوا الأبواب», – деп башлагъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисин. Ятагъанда къапуланы бегитигиз деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Ятагъанда къапуланы бегитигиз деп айтгъан. Бир-бир адамлар бола: «Я, мени къапум ачылгъан кюйде къала», – деп айтып бере. Ачылгъан кюйде къалмакълыгъы адамны къапусуну Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны суннатын юрютмейгенлигини аламаты, биринчиси. Экинчиси, къапуланы неге эте инсан? Къапуланы эте инсан яхшысын, яманын яшырмакъ учун, бегитип, ола аманатлыкъ, оьзюню жыйгъан малын, ожагъын, агьлюсюн, дегенлей, малын, матагьын сакъламакъ учун салынадыр къапулар. Шо къапулардан изнусуз, ихтиярсыз адам гирмеге ярамайдыр, тамсыз гирме ярамайдыр. Шолай оьзюню шариат, оьзюню нормалары боладыр, дазулары бардыр къапулагъа бакъгъан якъда. О саялы биринчиси, адамны къапулары болмагъа тарыкъ. Экинчиси, дагъы къапуланы бегитмеге тарыкъ. Шу Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны суннат ёлу. Пайхаммар алайгьиссалам айта: «Къапуланы бегитигиз», – деген. Сонг да алда ичеген шулай тулукълар бола болгъан. Гьали уллулар биле ону, жагьиллер билмейдир. Тулукълар бола болгъан, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны вакътисинде де бола болгъан. О дагъы малны, сонг башгъа жанны шулай гёнюнден этген тулукълар бола болгъан. Шо тулукъгъа сув алып, ай, гёнюнден этип, гьалиги бу кепде къалып, булай зат о вакъти ёкъ заманлар чы. Шо заманда ола шо тулукъланы авзуларына бегитигиз деген. Байлама тарыкъ затланы да байлагъыз деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Дагъы сонг уьстюне салып, педра болуп, оьнге зат болуп, сув алагъан затланы, сют алагъан затланы, оьнге затланы да уьстюлерин ябыгъыз деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. «وأطفئوا المصباح», лап ахырынчы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам эсгерген, ва чыракъланы да ятагъанда сёндюрюгюз деп айтгъан. О саялы, къардашларым, алда чыракълар болгъан, гьалиги заманда бар бизге, гёресиз, ярыкълар. О саялы ятагъанда бары да ярыкъланы ягъып къоймайлы, нетмейли, бираз замкание береген ерлери бар буса, неси бар буса, адам шулай затлардан хантав болмайлы, оьзюню, оьзю жыйгъан, мангалай тери булан, къыйыны булан жыйгъан уьюндеги малына, матагьына да аманатчы болмагъа тарыкъ. Мисал учун, бизин алдыдагъылар, бизден уллуларыбыз, эсимде мени, педраланы гече япмаса къоймай эди. Ятагъан заманда педраланы уьстюнде туруп яптыра эди. Иннемейине чыкъгъан зат тюгюл бу. Бу Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси булан амал эте туруп чыкъгъан зат. Неге? Гечени узагъында онда не болуп къала буса да билмейсен. Онда бир жан тюшдю буса да билмейсен. Тюбюне багъып къонду буса да билмейсен. Тюбюне багъып тюшюп къалды буса да билмейсен. Эниш багъып гетип, оьлюп ичинде жан, агъулу жан. О саялы не болду буса да билмейсен. Гьатта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Эгер де сиз шолай этсегиз, шайтан, — деп айтгъан, — шайтан бегилген къапудан гирмейди, ябулгъан тулукъдан, тулукъну ичине гирип болмайды, байлангъан затны чечмейдир шайтан, сизге зарал этип де болмайдыр», — деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. О саялы, къардашларым, шо отопление булангъы зат, газлар булангъы зат, токлар булангъы зат башгъа тюгюл. Янгыз газлар булан тюгюл, токлар булан да адамланы 100 йыл къалгъан теллери бола. Замыкание этеген, не этеген, айлангъан сайын минип къапу затгъа, чарлакъгъа, шону онгара нете, тюше, айлангъан сайын мине, онгара тюше. Шолай этгинчеге шону бир керен алышдырып къоймакъ бизге яхшыдыр. Бизин Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислери де шогъар ишарат этедир. Гьатта бегитигиз деген заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны суннатына гёре, эгер де шо сени ябагъан педирангны уьстюнде къапкъачы ёкъ буса, яда буса бир башгъа сув алагъан затынг сени, яда сув бир зат тёкген, яда бир ашамлыкъ тёкген затны къапкъачы ёкъ буса, шону уьстюне гьатта шолай бир таякъ булан, аса таягъынгны салып буса да, шолай япмагъа гёрсете, шо ишарасын сама этмеге гёрсете. О саялыдыр бизин уллуларыбыз къабур къазгъан заманда, къардашларым, шолай гёлделегине эки-уьч шо лопаткаланы, чоргъаякъ лопаткаланы шолай этдирип сала эди алда. Къырдан гелеген оьлю буса, къабур тез къазылып къалып, оьлю етишип битмеди буса, шолай салып къоя эди гече къалагъан къабурлагъа. Муна шулар Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден гелеген биз билме тарыкъ ишлердендир. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «لا ضرر ولا ضرار». Эки сёз булан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам уллу маъна чечгендир. Дагъы не гиши оьзюгер зарал этме ярамас, не башгъа адамгъа зарал этме ярамас деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Гиши оьз-оьзюгер зарал этме ярамас дей. Ай, мисал учун, оьз-оьзюгер тюбек уруп, тапанча уруп, къылыч сугъуп, авруса, нетсе, яда буса оьзюню булай савлугъуна зарал этеген, яда ахыратына зарал этеген затланы этме ярамай бусурман адам. Мисал учун, папирос тартмакъ йимик. Папирос тартмакълыкъ да инсан оьз-оьзюгер туврадан-тувра савлугъуна зарал этеген зат. Нечик? Савлугъун ала бир, гьар сигарет пачканы уьстюнде, папирос пачканы уьстюнде язылып бола: «Курение вредит вашему здоровью». Агьа. Сонг: «Курение вызывает рак», — деп язылып бола. «Причина онкологических заболеваний», — деп языла, «инсульт, инфаркт», — деп языла. Дюр буса да, шону бусурман адам нечакъы шо гьадислени, Къуран аятланы эшите буса да, шо оьзюгер зарал болгъан зат экенни биле буса да, шогъар багъып бара, къардашларым. Шу сигарет деп айтып айтагъан зат, папирос деп айтып айтагъан зат адамны нечакъы бола буса да сындырагъан нас шайтанны амалындандыр. Неге? Неге тюгюл эсе, къарагъыз, папирос тартагъан адамгъа ярым сагьат чыдап болмай. Ораза тутгъан гюн бир авурасы болмай бир затдан. Папирос тартагъан адамны ашдан, сувдан бир авурасы болмай шо. Бийгилери шу ахшам болгъунчагъа шу сигаретге чыдап болса шо адам. Аш-сув, аш-сув буса Аллагь берген ризкъы гьалал. Бу гьалал затдан бир авурагъан да ёкъ. Бу янда Аллагь гьарам этген сигаретге шогъар чыдап болмай. Неге бола олай? Неге тюгюл эсе, оьзю оьзюню инсан шо шайтанны артындан, абатындан барып, шо папирос тартагъан хасиятгъа уьйренип, шо гьалгъа оьзюню зависимый этген. Папиросну ичиндеги шончакъы нас, никотин болуп, оьнге зат болуп, зарал болгъан затлар, оьзюню зависимый этеген затлар бар буса да, ярамай деп имам къычырса да, доктор къычырса да, хирург къычырса да, профессор, тангала эсен деп айтса да, шо койкасындан туруп тартагъан адамлар да бар. Шунчакъы да оьзюню шо гьалгъа, шо папиросгъа бакъгъан якъда бусурман адам салып къоймагъа ярамай. Адам тагъзиятгъа гирип бара буса, тартып папирос да, шо авзундан шо кепде ийис геле туруп гирип гете. Къапу алдында. Шо тагъзиятдан чыгъып битди, авзуна шо папиросну сала. Тагъзият чы недир? Къабурлар, барып ахыратыбызгъа ятагъан ерибиз. Ахырат уьюбюз. Шо къабурлагъа гирип, шо босагъасында ташлай сигаретни, къаснагъын, чыкъгъандокъ къайтарып, шону авзуна салып, шону тартып башлай. Я Аллагьны уью да, азанны айтмагъан заманда межит, Межитге гирип гелеген адамлар сама, я, мени ийисим гишиге тарыкъмы деп ойлашмай. Мени заралым гишиге тарыкъмы? Яман ийис, шайтанны ийиси, нажасны ийиси тарыкъмы гишиге деп ойлашмай. Чыкъгъанда къайтарып шо насгъа сия. О саялы, къардашларым, шуну тартагъанлар да тавба этигиз, къоюгъуз негьакъ акъчаны зая этмекден де арек болугъуз, бир гишиге де зарал этмегиз, оьзюгюзге де зарал этмегиз. Кёплер айта туруп бола, эшитемен, Къуранда папиросну, сигаретни Аллагьу Таала гьарам этмеген чи деп айта деп. Аллагьу Таала не затны Къуранда гьарам этген, не затны Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде гьарам этгенине сен специалистмисен, гел, магъа да гёрсет, мен де шу сёзлени айтмай къояйым. А мени яныма гелсенг, мен сагъа гьарам этген къайдаларын барысын да айтып бережекмен муну. Охугъанлар айтажакъ ону сизге. Сагъа ола Мальборода, Кэмелде, башгъа затда, башгъа затда атларын тутмаса да, общий гишиге зарал этеген зат гьарам дегенде де шуна таманлыкъ этеди. Болса да шонда етишмей буса, не ягъындан гьарам экенин биз сизге айтып болабыз. Гьарам, неге тюгюл эсе, оьзюню савлугъунга Аллагь берген аманат, межитге юрюме тарыкъ, Къуран охума тарыкъ, гьажгъа барма тарыкъ, савлугъунгну зая этесен, биринчиси сигарет тарта туруп оьпкелеринги битдирип. Экинчиси, бусурман къардашынга зарал этесен, уьчюнчюсю, акъчаны пуч этесен. Дагъы да не зарал тарыкъ? О саялы, къардашларым, гьали къоярман, дагъы къоярман деп айтып берип, бу сигаретни оьз-оьзюбюзню алдата туруп, айлар, йыллар, сав девюр гетип къалмасын бизден. Гьали болгъунча тартгъанлар да шу сигаретге тавба этмеге тарыкъ. Амма яшланы буса, шо нас-хасиятгъа уьйренмей къалсын деп, гьар уьй йимик тергеме тарыкъ кисасында, авзундан ийис гелемикен деп де тергеме тарыкъ, сени баланг сагъа аявлу буса. Шолай уьстюнде турма тарыкъ яшлар. Неге? Бир керен, эки керен шо сигаретден яшны атасы гери урса, шо тегин шо яш шону авзуна алмай шо сигарет. Шо саялы айтыладыр, къардашларым, «Ла дарара ва ла дирар» деп айтып бере. Гиши не оьзюне зарал этме ярамас, оьзюню савлугъуна, ва ла дирар, башгъа адамгъа зарал этмеге де ярамас. Шо башгъа адамгъа зарал этеген затланы ичине гире, къардашларым, мотоцикллер булан, машинлер булан, салып булай базып-базып, глушительлерде «воу, воу» деп оькюреген арив, гьали мод чыкъгъан жагьиллени арасында. Гече деп айтмай, гюндюз деп айтмай, айрокъда мотоциклленики кёп бола о. Оькюртюп мотоциклни де, бола уллу къатын бармы? Терезе тюпде бир гиши бармы? Яда буса о адам аврувму, не затдыр, янгы басылып турагъан адаммы? Бир затгъа да къарамай, адамны жанын алагъан кюйде мотоциклни оькюртеген. Гьали жуму тедеге чыгъып геле о хасият. Адам бай болгъан чакъы бир тюрлю-тюрлю затлагъа гирмей къалмай. Адамны яшаву эркин болгъан чакъы бир тюрлю затлагъа гирмей къалмай. Мисал учун, атлар модада гьали бизде, бизден энги юртларда о бираз алда мод эди. Гьали бизде де модда. Атлар яхшы, Пайхаммар алайгьиссаламны суннаты. Дагъы минесен, тюшесен, уьйренесен, атгъа сёйлемейбиз биз. Атланы йиберип къоюп, табун-табун этип, гишилени ерлерине гирмеймиса. Участкасына, ожагъына, плайына зарал этмеймиса. Амма шу мотоцикллер булангъы затлар, къардашларым, мотоцикллер булангъы затлар, шону шулай оькюртюп гьайдайгъан, нетеген, къуват этип, юрт ичинде гьайдайгъан гишиге зарал этип къойса, тангала бир гиши, «Вай, амма булай болуп къалды», — деп айтып берип, башлап межитге чаба, сонг артда адамларына чаба дегенлей, гишиге зарал этгенден сонг огъар пайда ёкъ. Адам адамгъа тавуш булан зарал этип къойма да бола, сёз булан зарал этип къойма да бола, авуз булан зарал этип къойма да бола, саны булан зарал этип къойма да бола. Шо тавуш булан гишини оькюртеген, къоркъутагъан затлардандыр шо мотоцикллени авазларын чыгъармакъ. Бизде де бар ол, шагьарда да бар, къайда да бар. Ким эте буса да яман хасият, нас хасият, динде Аллагь гьарам этген ишлерден шо. Гишиге къоркъув гийирмек. О саялы шу ерден оьтюп барагъан заманда шо мунайны, шо Закай Бажулланы къырыйындан бир, олар не зат деп айтайыкъ, гьали электронный не зат да бар чы, мопед деме, мопед тюгюл о. Самокат да о, электронный самокат деп айтсам тюз болур. Шолай электронный самокат къуватдей болуп бара, шулай яш бар. Шо самокатны уьстюнде шулай яш бар. О да интересный болады, о гьайдайгъан ведущий о яш. Булай гиччи къыз да бар ону тюбюнде. Къуватдей болуп бара, тасса бар. Насипге токътап къалды шо ерге баргъанда. Къардашларым, Шо яшлагъа, гиччи яшлагъа биз шолай самокатларда, шолай затларда кёп гиччи заманда берип уьйретсек, Аллагь сакъласын, о чу бизин гележегибиз о яшлар. Оланы биз сакъламасакъ, биз къоруп турмасакъ, ким къоруй оланы? Ким сакълай оланы? Аллагьгъа да аркъа таяп, Аллагьдан да тилеп, Аллагьым, сен бизге баракатлы насил бер деп айтып берип, алда бир уллулар гьайдамагъан, бек барагъан гиччи затны биз берип, олай яшланы уьйретсек, оьзлени башсыз, балсыз къоюп къойсакъ яшланы, Аллагь сакъласын, олар басгъан чакъы бара олай самокатларда, мопедлерде, мотоциклларда. Шулай затлардан сакъ турмагъа тарыкъ бусурман адам. Ал-муслим. Бусурман адам, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисине гёре, المسلم من سلم المسلمون من يديه، من لسانه ويده деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Бусурман адам алай адамдыр, оьнге бусурманлар оьзюню тилинден де, къолундан да саламат болгъан деп айта. Мени тилимден де ва къолумдан да зарал ёкъ буса оьнге бусурманлагъа, шо заманда мен камил бусурманман. Эгер де мени къолумдан гишиге, тилимден де, къолумдан да зарал бар буса, мен камил бусурман тюгюлмен. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам неге де шолай айта гьадисинде. Тили булан гишини нечик инжитип бола? Тил этесен, о сагъа булай этди дейсен, артындан сёйлейсен, ачувландырасан, эшитме сюймейген сёзлени къоталап-къоталап чыгъарасан, муна шу оьчюктюресен, душманлыкъ саласан арасында, маслагьатчы тюгюлсен, Аллагьны эсгермекге сёйлемейсен, бусурманланы пайламакъгъа сёйлейсен. Муна шу тил булан зарал этеген кюй гишиге. Авзу булан, тил булан зарал этеген. Урасан, токъалайсан, тюесен, чыгъарып аласан, урлап аласан. Муна бу инсан къолу булан зарал этеген кюй башгъа бусурман адам. О саялы Аллагьу Таала бизин саламат этсин, я Аллагь, къардашларым. Гишиге зарал этмекден тилибиз булан да, къолубуз булан да, Аллагь гьарам этген ва динибизде арив гёрмейген, къаркъарабызгъа да зарал береген папирос йимик, оьнге затлар йимик, оьнге затлар йимик, шулай гьалиги заманда шу чыкъгъан наркотиклер йимик, шулай гьар бир затлардан да Аллагьу Таала бизин арек этсин, я Аллагь. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.